Bon، واش راح نقول لك؟ Le derby كيما معروف عليه، le derby c'est pour les supporters. انا je demande pas pardon aux supporters هادوما اللي ما قدرناش نهديو لهم الفوز. واش راح نقول لك؟ انا je préfère que نهضر على الوضعية تاع الفريق اللي je pense que ما يستاهلش واش راهو فيه. انا نبداها لك من الاداره وراه خويا العزيز، on a un derby وين l'équipe راهي تلعب la relégation، رانا في ال danger خويا، ما يجي حتى واحد يهضر معانا. Les joueurs ما حسوش رواحتهم بلي كاين un soutien موراهم. انا je pense que c'est honte pour un club كيما la JSMB ولا pour une wilaya كيما بجاية يصرى لها هكذايا. انا je passe un message les supporters، الى vraiment تحبوا l'équipe تاعكم، c'est le moment باش توقفوا وتعرفوا est-ce que كاين واحد يشد l'équipe هادي. خويا العزيز، الا كاين كاش واحد يشد l'équipe هادي، نديروا اليد في اليد، نعاونوا l'équipe هادي باش تريح في la division هادي. خويا العزيز، الا ما كاين حتى واحد يشدها، روحوا للدار، حنا ما نتحملوش المسؤولية هادي وحدنا. السلام عليكم، ثمزوروت الحمد لله. Je tiens d'abord à remercier les joueurs pour les efforts fournis, même l'adversaire JSMB. يعني on a assisté à un match moyen. Dans l'ensemble, c'était pas vraiment un grand grand match parce que déjà c'est le derby, donc les deux équipes étaient un petit peu sous pression, peut-être JSMB un peu plus. Donc ils ont fourni nous une très belle partie. Donc c'était beaucoup plus cette rivalité sportive. Je pense qu'on a géré les moments forts, on a géré les moments faibles. Donc on a été efficace sur la scène. On a commis peut-être quelques erreurs sur le plan défensif et d'organisation. إن شاء الله, oui, on va les corriger. Après, إن شاء الله, on va les voir pour les corriger. Mais je pense que c'est les trois points qui vont nous permettre de respirer, qui vont nous permettre dans la sérénité, parce que vraiment, vraiment, on a besoin, surtout que la contre-performance contre Bordj Mnaïl, malgré qu'on jouait avec le premier, mais les joueurs ont voulu, c'est-à-dire, je remercie les joueurs qui ont fourni une belle prestation sur le plan volonté. Bon، الحمد لله حققنا الفوز في الدربي، الدربي هذا عنده طعم خاص، الحمد لله ربي قدرنا وين قدرنا نفوزوا باللقاء ونحققوا النقاط الثلاث ان شاء الله باش نبعدوا على السقوط ان شاء الله. الحمد لله يا ربي سمعنا النصيحة تاع المدرب وقدرنا نكونوا رجال في ال terrain، والحمد لله حققنا ثلاث نقاط. Bon، السلام عليكم. Bon، ال match تاع اليوم كان match derby، كما يقولوا ما تلعبش تربح. الحمد لله كنا bien concentrés، on a bien préparé cette semaine pour le match، on a appliqué les conseils تاع l'entraîneur. الحمد لله يا ربي ربحنا الماتش هذا، مازلنا ماتش ان شاء الله، ماتش في استادنا ان شاء الله مع الشاويه، ان شاء الله نزيدوا نربحوا ان شاء الله باش نكونوا علاش نكونوا في البوديوم ان شاء الله.